Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Пурне те хӗвел кулли евӗр ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам. Ырӑ та хаваслӑ кун сунатпӑр сире, телекуравҫӑсем. Чи малтанах аса илтерер, паян ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ эрнекун. Урамра вара ҫурхи ӑшӑ кун хуҫаланать. Ҫапла пахчара вара хӗрӳ ӗҫ пырать. Тӳрех ӗҫ пирки калаҫар мар пулӗ, Ксения. Эппин, ир, ырӑ ир пуҫланӑ май илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Паллах, илемлӗ юрӑпа вара тӗрлӗ хусканусем тума ан манӑр. Кӑвак лаша пуҫне ухса юртса анать урампа. Тӑван пире пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Ҫакӑ яла илем кӳрсе пирӗн тӑван пурӑнать. Кермен евӗр киле-ҫурчӗ аякранах курӑнать. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Тӑван сӑри, ай пыл сӑри кӑпӑкланать алтӑрта. Ӗҫсен ӳсӗр пулма пӑри, эпир сирӗн патӑрта. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Кӑвак лаша пуҫне ухса йӑтса анать урампа. Тӑван пире пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана. Пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Ахальтен каламаҫҫӗ пулин те ирсерен илемлӗ юрӑ янраттарса зарядка туни вӑл кӑмӑла ҫӗклет тесе. Чӑннипех те зарядкӑран ырри нимӗн те ҫук пек туйӑнать Ева мана, мӗншӗн тесен чӑнах та ҫак илемлӗ юрӑпа шӑмшак веҫ яш кӑна пулса кайрӗ, пӗтӗм ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тӑвас килет. Ан та кала-ха, Ксения, мӗншӗн тесессӗн хамӑн та кӑмӑл ҫӗкленсе карӗ, ӗҫлес килет, пурӑнас килет, ҫӗн куна пуҫлас килет. Чӑнах та, ну тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, ҫу кунӗсем ҫитсен эпир савӑнӑҫпа хурлӑх уявне паллӑ тӑватпӑр, вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ку уява совет халӑхӗ, паллах, хаклӑ хакпа. туптанӑ. Фашистла Германи эшкерӗсем Совет Союзне тапӑнса кӗнӗ вӗт-ха. Ҫапла. Тӑван ҫӗршыва ирӗке кӑларассишӗн вара пур халӑх та ывӑлӗ-хӗрӗ те хӑюллӑн ҫапӑҫнӑ. Чӑнах та, вӑрҫӑ. Мӗн тери хӑрушӑ сӑмах. Мӗн чухлӗ хурлӑх, мӗн чухлӗ асап кӳнӗ вӑл. Пин-пин ял-хулана аркатнӑ, нумай совет ҫыннин пурнӑҫне татрӗ. Хӗрарӑмсене мӑшӑрсӑр, ачасене ашшӗ-амӑшӗсӗр хӑварчӗ. Унтанпа вӑхӑт нумай иртнӗ пулсассӑн та, ҫавах та ҫак суран вӑл нихӑҫан та пирӗнтен каймасть. Асатте-асаннесем, кукаҫи-кукамисем ҫак нушана тӳссе ирттернӗ пулсассӑн та эпир ӑна нихӑҫан та манса каймастпӑр. Совет ҫынни вӑл нихӑҫан та манмасть. Паллах, вӑл пирӗн чӗрере, пирӗн ӑшра питӗ тарӑн йӗр хӑварчӗ ҫак вӑрҫӑ кунӗсем. 1418 кун пынӑ вӑрҫӑ кунӗсем, вӗсем халь те асӑмрах, ҫавӑнпа та манӑн пӗтӗм ветерансене тав сӑмахӗ калас килет. Кӑвак тӳпе, сарӑ хӗвеллӗ кунсем парнеленӗшӗн эпир сирӗн умӑрта пуҫа таятпӑр, сире ӗмӗр-ӗмӗр чӗрере усратпӑр. Тӑван ҫӗршыв ирӗкӗпе никама пӑхӑнманлӑхӗшӗн пынӑ хаяр вӑрҫӑ вӑл тӑватӑ ҫул пынӑ. Ҫак ҫул кӗрленӗ тӑватӑ ҫул ӗнтӗ. Тӗнче историшӗн тӑватӑ ҫул пӗчӗк самант кӑна вӑл. Ҫавах та этемлӗх историшӗн вара ҫав тери пысӑк. Тӑватӑ ҫул нихӑҫан асран тухми тӑватӑ ҫул. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, ыран эпир ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра ҫунатлӑ, хыпар вӗҫет хӗлхем сапса. Вӑл ырӑран та ырӑ ятлӑ. Вӑл кӗҫӗр ҫӗр сӑнне ҫутатнӑ, вӑл ҫӗнтерӳ. Ӑна савса, ӗҫ пӑрахса этем васкавлӑн тӑрать хӗм ялавсем айне. Чӑнах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир сире пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Апла пулсан ҫак ятпа илемлӗ юрӑ итлесе савӑнар. Ҫаврӑнса эп пӑхрӑм каялла. Ав чупать ачалӑх сӑрталла. Пӗрмаях килет пуль вылясси. Шӑнкӑрав пек янӑрать сасси. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Савӑнса кулсан, савӑнса кулсан. Шухӑшсӑр эс манӑн ачалӑхӑм. Выляса юлсан, выляса юлсан. Хаваспа эп пӑхрӑм тавралла. Савӑнса мӑн ҫамрӑклӑх ташлать. Вӑй-хӑват кӗрлет кӗлеткинче. Илӗртет вӑр-варлӑх ӗҫӗнче. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх. Вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан. Тинкерсе пӑхрӑм малалла. Шурӑ ҫӳҫлӗ ватлӑх пулмалла. Аллине туя тытса хуллен. Вӗттӗн-вӗттӗн ҫывхарать куллен. Шурӑ ҫӳҫлӗ манӑн ватлӑхӑм, эс ларса кансан, эс ларса кансан. Шурӑ ҫӳҫлӗ. Ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, ҫунатна сарсан, ҫунатна сарсан, ҫутӑ ӗмӗт манӑн ҫамрӑклӑх, вӑйлӑрах пулсан, вӑйлӑрах пулсан, шухӑшсӑр манӑн ачалӑхӑм, савӑнса кулсан, савӑнса кулсан, шухӑшсӑр манӑн ачалӑхӑм, выляса юлсан, выляса юлсан. Тепӗр хутченех пурне те ӑшӑ салам телекуравҫӑсем. Чӑннипех те ҫав тери илемлӗ юрӑ янӑрарӗ пирӗн эфирта. Катя Петрова «Ачалӑхӑм» ятлӑ юрӑпа пулчӗ. Чӑнах та пӗтӗм ачалӑх кунӗсем аса килчӗҫ. Чӑнах та эпир ҫак ачалӑх кунӗсене темле тавӑрас килсен те вӗсене тавӑрма ҫук. Анчах та вӗсем пур-пӗрех пирӗн асра. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн пысӑк уяв ҫывхарать. Мӑнаҫлӑ та хумхануллӑ уяв, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пырать, Ксения. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пирӗн телекуравҫӑсем те пурте-пурте ӗнтӗ. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче пуҫ хунӑ 27 миллион салтак ячӗпе астӑвӑм сачӗ ешернӗ. Чӑнах та. Ҫак тӗнче шайӗнчи акцие Чӑваш Ене те хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫут ҫанталӑк тата экологи министерствипе Канаш вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ял ҫыннисем Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Сару ялӗнче паттӑрсене асӑнса йывӑҫ тӗм лартаҫҫӗ. Апла пулсан ҫакӑн ҫинчен айтӑр-ха сюжет пӑхса илер. Вӑрмар районӗнчи Саро ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Павел Порфирьев вӑрҫӑ пуҫлансанах фронта тухса кайнӑ. Вӑл 25-мӗш танк бригадин йышӗнче ҫапӑҫнӑ, рота разведчикӗ пулнӑ. Парӑнма хӑнӑхман хастар салтак кашни кӗрешӳрех паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа палӑрнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнче те вӑл мӗн ҫӗнтерӗве кӗтсе иличченех пулнӑ. Павел Порфирьевич пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те паян унӑн паттӑрлӑхӗ ҫинчен тирпейлӗн упранакан медальсемпе орденсем аса илтереҫҫӗ. Унӑн ырӑ ячӗ Сару ял-йышӑн чӗринче те ӗмӗр-ӗмӗр упранать. Астӑвӑма ҫирӗплетме, ӑна ӑруран ӑрӑва куҫарса ентешӗн паттӑрлӑхӗ ҫинчен каласа пама малашне ӑна халалласа уҫнӑ аллея та пулӑшӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе пуҫарма ял халӑхӗ тӑрӑшнӑ, ятарлӑ лапам йӗркеленӗ, ӑна тасатса тирпейленӗ, карта тытнӑ. Веҫех хамӑр вӑйпа тӑврӑмӑр ҫакна. Пӗтӗмпех кунта питӗ мусор нумай пулнӑ. Вон мӗн чухлӗ ҫап-ҫап касрӑмӑр. Ну, питӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Хисеп туни. Питӗ, питӗ лайӑх. Хыр, чӑрӑш, туя йывӑҫҫисене Канаш вӑрманлӑхӗн ӗҫченӗсем сӑнаса тӑрӗҫ. Тепӗр темиҫе ҫултан ҫак 114 тӗм ешерсе тавралӑха илемлӗх ытамне, иртсе ҫӳрекенсене вара аса илӳ авӑрне путарӗ. Халь калчисем пока еще ӳсме пуҫламан, ҫавӑнпа халь питӗ вӑхӑтлӑ сезон халь. Тепӗр эрнерен вунӑ кунран уже поздно пулма пултарать. Килте лармалли ятарлӑ йӗркене пула йывӑҫ лартма аслӑ ӑрури ҫынсем, Павел Порфирьевичӑн пӗлӗшӗсемпе тӑванӗсем тухаймарӗҫ. Апла пулсан та «Астӑвӑм сачӗ» акцие пиртен кашниех хутшӑнма пултарать. Ҫакна тӑвас тесен пахчана е ҫурт умӗнчи сада тухса вӑрҫӑра пуҫӗсене хунӑ тӑвансене асӑнса йывӑҫ лартмалла. Акцие хутшӑнакансен сӑнӳкерчӗкӗсене «Сад памяти дома» тата «Сад памяти Чувашии» хэштегсемпе социаллӑ сетьсене вырнаҫтармалла. Пурне те ирхи ӑшӑ салам. Тепӗр хутчен аса илтерер, паян вара ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ эрнекун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши вӑл? Палӑртса хӑвармалла. Кашни кунах вӑл мӗнпе те пулин палӑрса тӑрать. Акӑ тӗслӗхрен паян пӗтӗм тӗнчери хӗрлӗ хӗреспе хӗрлӗ ҫурма уйӑх обществин кунӗ. Ксения вара 1931 ҫулта ҫӗршывра путакансене ҫӑлакансен обществине йӗркелесе янӑ. Ҫавӑн пекех 1941 ҫулта ВКПБ обком бюровӗпе Чӑваш Республикин халӑх комиссарӗсен канашӗ 16-17 ҫулхи. Ял ачисене республикӑри ФЗО шкулӗсене 900 ача, Хабаровск крайне 300 ача, ремеслапа чукун ҫул училищисене 650 ача вӗренме яма йышӑннӑ. 1940 ҫулта вара Канаш Шӑмӑршӑ маршрутпа автопассажирсен линине уҫнӑ. Ҫавӑн пекех 1946 ҫулта Чӑваш Енри писательсен союзӗн ҫӗнелнӗ Ялав журналӑн пӗрремӗш номерӗ кун ҫути курнӑ. 1953 ҫулта Чӑваш культура ӗҫченӗсен профсоюзӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. 1965 ҫулта Шупашкарта Ипподромная урама Уруков, Банковская урама вара Афанасьев ят панӑ. 1968 ҫулта Шупашкарти Василий Чапаевӑн пулас музейӗн ҫурчӗн никӗсне хывма пуҫланӑ. Чӑнах та ку питӗ кӑмӑллӑ пулӑм. Чӑнах та 1980 ҫулта вара Комсомольски районӗнчи Александровкӑра реактивлӑ истребитель палӑк лартнӑ. Ӑна авиацин маршалӗ Кутахов парнеленӗ. 1986 ҫулта Шупашкарти Василий Иванович Чапаев музейӗнче унӑн мемориал музей ҫуртне уҫса янӑ. Тепӗр пулама 1992 ҫулта вунӑ сехет те 40 минутра Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗпе правительстви вырнаҫтарнӑ ҫурт ҫумӗнче Чӑваш патшалӑх ялавӗ вӗлкӗшме пуҫланӑ. 1996 ҫулта вара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Георгий Андреевич Ефимова Чӑваш халӑх поэчӗ ятне панӑ. 2015 ҫулта вара Комсомольски районӗнчи Асанкассинче Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче вилнисене асӑнса палӑк уҫнӑ. Паян вара та паллӑ тӑватпӑр менельниксен ячӗсене пӗлтеретпӗр. Вӗсем Сергей, Василий тата Марк ятлисем хӑйсен менельникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ паянхи кун ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫуралнисене те эпир пурне те саламлатпӑр. Вӗсене ӑнӑҫусем сунатпӑр. Килӗшӳ пултӑр яланах ҫемьере те, ӗҫре те тата юратупа телей те чи кирли сывлӑх та хуҫалантӑр. Яланах пирӗн те сире эпир саламласа илемлӗ юрӑ эфира кӑларатпӑр. Тӗлӗнмелле пурӑнаҫан ярӑкин, Тӗрлӗрен-ҫке пурӑнаҫ кустарайми. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кам шутланӑ ҫапла пуласса, Ӑнсӑртран сана тӗл пуласса. Кӑлта-кӑлта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫураҫу илемленсе, Эс пыран матурланса, Матурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Пӑхрӑн ӑшшӑн йӑл кулса куҫран, Ҫавӑнтанпа тусам эсӗ ман. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Турӑ пачӗ пуль сана савни, Эсӗ манӑн пурнӑҫӑн тапи. Кӑтта-кӑтта патчӗре, Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран маттурланса, Маттурланса, ҫамрӑкланса, Пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Тӗнче пулнӑ пирӗн пурнӑҫра, Шеллеместӗп эпӗ ним ҫинчен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Хӗвел паянхи пек мӑшӑра Ҫӑлтӑртатса парап тӳперен. Кӑлта-кӑлта патчӗре Мӑшӑрӑм сана савса, Ҫулран ҫул илемленсе, Эс пыран матурланса. выляса, матурланса, ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Мӗн тери асамлӑ ҫут тӗнче, никам та пӗлмест унӑн тупсӑмне. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Мӗн чуль ҫутӑ ҫӑлтӑр тӳпере, эс мана суйларӑн-ҫке пӗрре. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса. Кӑлта-кӑлта ват чӗре, мӑшӑрӑм сана савса, ҫулран ҫул илемленсе, эс пыран матурланса, матурланса, ҫамрӑкланса, пӗр-пӗрне ырӑ сунса. Сурӑхсем паян хӑйсене алӑра тытсан йывӑрлӑхсем ҫӑмӑллӑнах йӗркене кӗреҫҫӗ. Сирӗн пӗрре те вырӑнта ларса тӑрас килмест. Ҫывӑх калаҫакансемпе асӑрхануллӑ пулӑр. Вӗсен пылак сӑмахӗсене хӑлхана чикме ӑнӑҫсӑр кун. Хӑвӑр туйӑма итлени те пӑсмасть. Вӑкӑрсене паянхи кун пуҫлӑхпа пӗр чӗлхе тупма йывӑртарах пулӗ. Ӗҫе кая юлса килнӗшӗн пуҫран шӑлаҫҫӗ тесе ан шутлӑр. Премисӗр юласси вара куҫ кӗретех. Тин ҫеҫ паллашнӑ савни шӑнкӑравласа яни сирӗн кӑмӑла тӗпренех йӗркене кӗртет. Йӗкӗрешсен паян ӑнӑҫу ҫине ҫеҫ шанса алла усса ларма кирлӗ мар. Пуҫри йывӑр шухӑшсене сирсе ярас тесен уҫӑ сывлӑша тухса канса илес пулать. Хӑвӑр ӗҫпе ҫула тухма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Раксем паянхи кун пурнӑҫлама шутласа хуни ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫа кӗрет. Хӑвӑр кӗтмен ҫӗре кайса килме те ӗлкӗретӗр. Паянхи кун сирӗнпе ӗмӗрлӗхе асра юлакан пулӑм пулса иртме пултарать. Ҫемьере мӑшӑрпа тавлашу сиксе тухас хӑрушлӑх пур. Арӑслансемпе ирех укҫапа ҫыхӑннӑ пӑтӑрмах пулса иртет. Укҫа парассине пустуях кӗтетӗр. Паян алла нухрат кӗресси ҫине шанма кирлӗ мар. Ӗҫлӗ хутсемпе ӗҫленӗ чух асӑрхануллӑ пулӑр. Хӗрсен паянхи кун хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшмалла. Юн пусӑмӗ вылясан тухтӑр патне каймах тивет. Ытлашши апат ҫини те чире яма пултарнине манма кирлӗ мар. Каҫпа уҫӑлса ҫӳрени тутлӑ ыйхӑна хӑвӑртрах путма пулӑшӗ. Тарасасене паянхи кун пурте ура хума тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫтешсем те сирӗнтен кулаҫҫӗ. Урлӑ пулса каймасан та чунра вӗсене кӳренетерех. Ӗҫре шанса панӑ ҫӗнӗ проекта васкаса пурнӑҫлама пуҫлӑр. Тӑрӑшнине кура енчӗке те укҫа аванах кӗрӗ. Скорпионсем паянхи кун хӑйсене паллӑ тухтӑр пекех туяҫҫӗ. Вӗсем пӗр купа эмел туянсах сывлӑха ҫирӗплетесшӗн. Васкасарах тухтӑрсем патне кайса сипленӗр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Инҫе ҫула кайсан пӗрле вӗреннӗ туса куратӑр. Ухӑҫӑсем паян хӑйсене питӗ усал ҫын пек тыткалаҫҫӗ. Ҫавна пула тӑвансем те сирӗн ҫывӑха пыма хӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектпа ӗҫлеме пуҫламалла пулин те, уяв пулнине пула сирӗн ӗҫлес килмест. Савнипе пӗр-пӗрне юратмасан чылай йӑнӑш туса тултарма пултаратӑр. Тукачакисен паян кӑмӑла кайман ӗҫтеше тӗл пулсан ирӗксӗрех кулнӑ пек тума тивет. Мӗншӗн тесен эсир ун ҫинчен кӑмӑла кайман хыпар илтнӗ. Тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ бизнесменсем алла укҫа кӗнине туяҫҫӗ. Пур нухрата пустуях ҫилпе вӗҫтерсе яма кирлӗ мар. Шывтӑкансем паян кунӗпех мӗнле спорт енӗпе туслашмалла-ши тесе шутлаҫҫӗ. Начарланас тесен вара спортпа туслашма тиветех ҫав. Ҫан-ҫурӑм ыратакан шывтӑкансен шӑмшака ҫемҫетме массажа кайма ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Пулӑсем паян пачах палламан ҫынсемпе те калаҫма пултараҫҫӗ. Анчах та ялан халап ҫапнипе ҫеҫ мар, ӗҫлемелле те ҫав. Ӗҫлӗ хутсемпе ларма, кирлӗ ҫынсемпе тӗл пулма, конференцисене хутшӑнма ӑнӑҫлӑ кун. Иртнине аса илсе кулянма вара пачах та кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ӑшӑ тепӗр хутчен пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче вара ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыраканӗсем паян Ксения Алексина тата Ева Васильева. Паян вара ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗ эрнекун. Паллах, кӗҫех савӑк та кӑмӑллӑ уяв ҫывхарать ку вӑл пӗрре тата унсӑр пуҫне канмалли кунсем ҫывхараҫҫӗ, вӑрӑм канмалли кунсем пулаҫҫӗ. Ҫак кунсене уявлама ҫитсе пыракан кану кунӗсене ирттерес тесе вара эпир сире илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассӑр кая пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Симӗс улах, симӗс улах, симӗс улах варринче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Тӑван ялӑм, тӑван ялӑм, тӑван ялӑм ҫумӗнче. Ҫава сасси, ҫава сасси, ҫава сасси ан каяр. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Туслӑх юрри, туслӑх юрри, туслӑх юрри янӑрать. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрлех пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел, ҫутӑр ҫумӑр, куна сая ярар мар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ тӑвансем патне васкар. Сассӑр кая пулар мар, ҫунна тӑсса ларар мар. Савӑк чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫула усса ларар мар, савӑк чунпа пурӑнар та пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗ ӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Асамат ушкӑн илемлӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ. Чӑнах та, тусӑмӑрсем, икӗмӗрпе мӗн тӑвар та пӗрне лайӑх пурӑнар. Тӗрӗс-тӗкел, пӗр-пӗринпе туслӑ, шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса. Пӗр-пӗрне ӑнланса, юратса, хисеплесе пурӑнмалла пирӗн пурин те. Чӑнах та. Но эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, ыран ҫав тери пысӑк уяв. Ҫак кунсенче эпир Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫӗнтерӳ кунӗ, паллах, вӑл пирӗн халӑхшӑн ҫӑмӑл килмен эпир ун ҫинчен пурте пӗлеҫҫӗ ӑна, темӗрҫе хут та каланӑ. Паллах, вӑрҫӑ калама ҫук чуна йывӑр сӑмах. Вӑрҫӑ вӑл куҫҫуль, мӗн чухлӗ юн, вилӗм, ҫухату, ҫӗршер ҫын нуши, терчӗ, хуйхи-суйхи, татӑлнӑ ӗмӗтсем. Мӗн чухлӗ хурлӑх илсе килнӗ ҫак вӑрҫӑ вӑхӑчӗ, асап кӳни пурне те пирӗн ҫӗршыва пин-пин ял-хула арканнӑ. Нумай совет ҫыннин пурнӑҫне татнӑ вӗт-ха Ксения шутласассӑн ҫав тери нумай ҫын юлнӑ пирӗн ҫак ҫӗр ҫинче, вилтӑпри ҫинче тупайман, тупайманнисем те чылай нумай вӗт-ха. Чӑнах та, мӗн чухлӗ тӑванла масар пирӗн ҫак Раҫҫей ҫӗрӗ ҫинче. Паллах, питӗ нумай хыпарсӑр ҫухалнисем. Паллах, ҫын вӑл йӗп мар вӗт-ха хыпарсӑр ҫухалма. Анчах та, шел пулин те, мӗн чухлӗ ҫав пек салтак килӗсене таврӑнайман. Ман шутпа, ҫак вӑрҫӑ кунӗсем вӗсем кашни килех пырса тивнӗ. Пӗр ҫемьерен миҫен тухса кайнӑ вӑрҫа ашшӗ, ывӑлӗсем. Ҫакна хӗрарӑм чӗри мӗнле чӑтнӑ-ши, вот шухӑша каятӑп та, енчен те килте ывӑлсем пулнӑ пулсан, мӑшӑр пӗрле ывӑлӗсемпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем кӗтсе те илейменнисем те пулнӑ. Вӑл ҫакна шухӑшласа каятӑп та пӗтӗм чӗре ыратса каять. Ҫавӑнпа та ҫак вӑрҫӑ кунӗсене пирӗн манмалла мар. Эпир унччен те каланӑччӗ, енчен те эпир хамӑр историне, Тӑван ҫӗршывӑн историне пӗлетпӗр пулсассӑн, вӑл пире малашлӑхра пулӑшса пырать. Ҫавӑнпа та ҫак историне, ҫак вӑрҫӑ мӗнлерех пирӗн халӑхшӑн йывӑр пулнине, ҫак Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма мӗн тери йывӑр пулнине эпир ӑнланса илсен кӑна ҫакӑн пек йӑнӑшсем тумастпӑр пек туйӑнать мана. Ҫавӑн пек пултӑрччӗ, пирӗн урӑх хӗҫ-пӑшалсене те курмалла ан пултӑрччӗ, вӑрҫӑ нихӑҫан та ан пултӑр. Яланах пирӗн пуҫ тӳпинче, пуҫ тӑрринче ҫутӑ кӑвак тӳпе ҫунса тӑтӑр, хӗвел те ҫавӑн пекех ялкӑшса пӑхтӑр. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ митинга эпир тухса хаяр самантсене аса илсе пирӗн пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ ветерансене тав тӑваймастпӑр. Питӗ шел, ҫавах та вӗсем пирӗн чунра эпир астӑватпӑр, манмастпӑр нихӑҫан та. Ҫапах ҫав вӑрҫӑ вӑхӑтне тапхӑрне сӑнарланӑ картинӑсемпе ятарлӑ баннерсене ӗнтӗ куратпӑр, пурте кураҫҫӗ. Хулари остановкӑсенче чарӑнмалли вырӑнсенче вӗсем пур. Тухса ҫӳреме юрамасть тетпӗр пулсассӑн та ҫапах тухмалла. Лавккасене те каятпӑр, тен, нумайӑшӗ ӗҫе те ҫӳреҫҫӗ, пурте кураҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Курма пулать вӗсене. Паллах, ялсенче те халь палӑксене тирпей-илем кӳртеҫҫӗ, ку енӗпе те нумай ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх та, паллах, вӑл патшалӑх укҫа-тенкӗ уйӑрмасӑр пулмасть. Ҫакӑ вӑл, паллах, вӑл пирӗн асатте-асаннесене хисеп туни. Ҫавӑнпа та ҫак Шупашкарти акци темелле, ҫак хулана илем кӗртессипе ӗҫ мӗнлерех пынипе эпир тепӗр сюжетра паллашатпӑр тархасшӑн. 1418 талӑка тӑсӑлнӑ хӑрушӑ вӑрҫӑ ӳнер тӗнчине те пысӑк витӗм кӳнӗ. Илем ӑстисем ҫак хаяр тапхӑрта ытларах тӗттӗм тӗссемпе усӑ курнӑ пулин те вӗсенчен кашниех пулса иртнӗ пулӑма халӑх патне туллин ҫитерме тӑрӑшать. Ҫакна хуласемпе ялсенче вырнаҫтаракан ятарлӑ баннерсенче курма пулать. Юратнӑ чӑваш халӑхӑн май ҫук халь музее килсе картинсене пӑхма. Ҫавӑнпа та ҫак остановкӑсенче хула ҫыннисене остановкӑсенче пӑхса ҫак хайлавсене кӑтартма эпир ҫавӑн пек йышӑнтӑмӑр. Кунта эпир 28 картин илтӗмӗр чӑваш музейӗнчен. Унта ӗнтӗ чӑваш ӳнерҫисем, унта Овчинников Николай Васильевич, Сверчков, Никита Кузьмич, Алатов, унтан Павлов Петр Васильевич тата вырӑс художникӗсем тоже ӳнерҫӗсем. Локтионовӑн «Письмо с фронта» ятлӑ картина, например, мӗн пӗчӗкрен пӗлетпӗр. Вӑрҫӑ тапхӑрӗнче ӳкернӗ картинӑсене ҫеҫ мар, ҫак вӑхӑта каярах сӑнарланнӑ художниксен ӗҫӗсемпе те чарӑну вырӑнӗсенче паллашма пулать. Тӗрлӗ художник картинисене хула урамӗсенче малашне те курма пулӗ. Проекта йӗркелекенсем ҫу уйӑхӗнче Чӑваш Енӗн паллӑ та пултаруллӑ ҫыннисене халалласа 100 ӳнер ӗҫӗ вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Чӑнах та, юлташӑмӑрсем, эпир кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Ку вӑл пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ. Паллах, Давид Тухманов тата Владимир Харитонов ҫырнӑ «День Победы» юрра пирӗн ҫӗршывра пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑна пирӗн ентешсем тата тӗрлӗ регионта пурӑнакан чӑвашсем хӑйсен тӑван чӗлхипе юрлама пултараҫҫӗ. Сӑмах май каласан, ҫак акцие Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку акци паян ӗнтӗ вӗҫленсе пырать. Унччен маларах кунта пирӗн Тутар Республики, Удмурти, Башки, Пушкӑрт, Самара. Самара, вот пӗтӗм ҫак Киров пулчӗ ӗнер. Вот сӑмах май каласан, Кировсем паян Оренбург облаҫне ҫак эстафетӑна ӑсатрӗҫ. Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунне вара акцине Оренбург облаҫӗ паян вӗҫлет. Апла пулсассӑн Оренбург облаҫӗ хатӗрленӗ юрра итлесе киленме, йышӑнма ыйтатпӑр сире, телекуравҫӑсем. Оренбуржье с гордостью принимает эстафету песни Победы. На фронтах Великой Отечественной войны воевали 411 тысяч оренбуржцев. 187 тысяч навсегда остались в полях сражений. Звание Героя Советского Союза были удостоены 235 человек. В регионе ковалась оборонная мощь страны. Лозунг «Все для фронта, все для победы» стал главным законом трудового Оренбурга. К нам были эвакуированы десятки предприятий. Край стал домом для 240 тысяч эвакуированных. Оренбуржье дало фронту снаряды и патроны, мины и гранаты, самолеты и бронепоезда. Бесценным вкладом в оборону страны стал Орский никель и бугурсланская нефть, первый оренбургский газ и пенициллин. Настоящим подвигом Оренбургского села стали отданные стране за годы войны 154 миллиона пудов зерна. Слава героям Великой Отечественной! Вечная память всем, кто не увидел цветущий мирный май 45-го! Слава народу-победителю! Низкий поклон ветеранам! С юбилеем Великой Победы! День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи. 1418 кун хушши ҫак йывӑр кунсем кӗрленӗ хӑрушӑ вӑрҫӑ пулса иртнӗ. Пирӗн тӑван ҫӗршыв ҫине 1941 ҫулта июнӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ фашисчӗсен эшкерӗсем систермесӗрех тапӑннӑ вӗт-ха. Килсе ҫитнӗ вӗсем пирӗн патне. Ҫакӑн пек лӑпкӑ хуласене, ялсене аркатса янӑ, сирпӗтнӗ, ҫунтарнӑ, пӗтернӗ. Совет халӑхӗ вара пӗр ҫын пек пулса тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Чӑнах та пӗр чӑмӑр пулса тӑнӑ. Вӑрҫӑра пехотинецсем, летчиксем, моряксем, разведчиксем, партизансем, фашистсем фашистсене хирӗҫ кӗрешнӗ. Иртнӗ вӑрҫӑра вара 27 миллион ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӑрҫа пирӗн ҫӗршыва пӗтӗмпе вӑрҫӑ пирӗн ҫӗршыва 679 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Мӗн чухлӗ шкул, мӗн чухлӗ хула, мӗн чухлӗ больницӑсем ҫӗрпе танлашнӑ. Ҫавӑн пекех йывӑр та хӑрушӑ тапхӑрта пӗтӗм халӑх пӗр ҫирӗп чӑмӑра пуҫтарӑннӑ. 130 ытла чӗлхепе калаҫакан халӑх пӗр ӗмӗтпе, пӗр тӗллевпе кӗрешнӗ. Ҫавӑнпа ҫӗнтернӗ те ӗнтӗ ҫав ирсӗр тӑшмана совет халӑхӗ. Шел пулин те, пирӗн ветерансен шучӗ чакса пырать ӗнтӗ тӑваймастӑн. Ҫулсерен ҫул иртет, кунсерен те кунӗ иртет. Ҫавах та эпир тепӗр хутченех калатпӑр Оксана, манмастпӑр вӗсене нихӑҫан та. Пирӗн вӗсене хамӑрӑн вӑй-хал ҫитнӗ таран хамӑрӑн вӑя пама тӑрӑшмалла, пулӑшмалла ӗнтӗ. Нумай юлман пулсассӑн та тылра ӗҫлекенсем те юлнӑ вӗт-ха. Вӗсем ват ҫынсем пур, вӗсен пирӗнпе калаҫас килет, вӗсем пире те итлес килет, пирӗн пата ҫитерес килет, хӑйсен йывӑр вӑхӑтне чӑтса ирттернине пӗлтерес килет. Тепӗр чухне вара ырӑ чӗнсе калаҫни те вӗсен чунне ҫемҫетет пуль. Пуль мар, чӑнахах та ҫапла. Вӑрҫӑ суранӗсем ҫинчен мӗн чухлӗ каласа кӑтартас килет вӗсен тылра пулнисен те. Чӑнах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем ӑна пурте пӗлеҫҫӗ, пурте ӑнланаҫҫӗ. Вӑрҫӑ хирӗнче енчен те тыл пулман пулсассӑн вӑрҫӑ хирӗнче кӗрешме ҫак фашистпа кӗрешме питӗ йывӑр пулатчӗ. Ҫак тыл, паллах, вӑл питӗ пысӑк вӑй кӳнӗ. Мӗн чухлӗ алсиш-нуски, мӗн чухлӗ кӑҫат, мӗн чухлӗ япала ӑсатнӑ фронта. Апат-ҫимӗҫне мӗн чухлӗ Апат-ҫимӗҫ, чӑнах та, каламалла ӗнтӗ ҫак тыр-пула пӗтӗмпех вӗт-ха хӗрарӑмсен хӗрарӑмсене ытларах хӗрарӑмсем, ачасем. Стариксем пулнӑ, ватӑрах ҫынсем, хӗрарӑмсем, ачасем тӑрӑшнӑ. Паллах, вӑл тылсӑр, паллах, кӗрешме, ҫак фашистпа кӗрешме йывӑр пулӗччӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тата, паллах ӗнтӗ, сире те хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫывхарса килекен Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Яланах ҫутӑ тӳпе пултӑр, яланах кайӑк сассипе пирӗн вӑранмалла пултӑр. Ҫакӑн пек вӑрҫӑ кунӗсене курмалла ан пултӑрччӗ пирӗн. Пурне те ӑнӑҫу сунатпӑр, пурне те таса пурнӑҫ сунатпӑр. Чӑваш наци телевиденинче вара ир пулсан кӑларӑм пулчӗ. Сирӗнпе пӗрле Ева Васильева тата Ксения Алексина. Тепӗр хутчен сире уяв ячӗпе эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Ҫынсем ан ыйтсан мана таврӑнма каялла. Манса кай пулса иртнине, манса кай эс мана. Юратӑвӑн пуласлӑхне чун савни тӑрӑшса. Эс таптарӑн чуна татрӑн шанчӑкӑма халь ыйт каҫарма. Пулӗ ман юрату хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла пулӗ ман юрату. Хӑруша тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре. Тепӗр хут ҫук чӗртеймӗн туям ҫулӑмне. ҫук ӗненӳ. Тивӗҫ мар эс мана, тивӗҫ мар юратма, тивӗҫ мар каҫарма. Пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху ӗненмешкӗн сана. Кӑмӑл ҫук, вӑйӑм ҫук, савни ан тархасла, пулӗ ман юрату. Хӑрушӑ тӗлӗк пек иртсе кайӗ салху сивӗнче ман чӗре.